Čekaj me, Konstantin Simon. Čekaj me i ja ću doći. Samo me čekaj dugo. Čekaj me i kada žute kiše noći ispune tugu. Čekaj i kada vrućine zapeku i kada mećava briše. Čekaj i kada druge niko ne bude čekao više. Čekaj i kada pisma prestanu stizati iz daleka. Čekaj i kada čekanje dojavi svakome koji čeka. Čekaj me i ja ću sigurno doći. Ne slušaj kad ti kažu kako je vrijeme da zaboraviš i da te nade lažu. Nek povjeruju i sin i mati da više ne postoji. Neka se tako umore čekati i svi drugovi moji. I gorko vino za moju dušu nek piju kod ognjišta. Čekaj i nemoj sesti s njima i nemoj piti ništa. Čekaj me i ja ću sigurno doći, sve smrti me ubiti neće. Nek kaže kome čekao nije, taj je imao sreće. Ko čekati ne zna, taj neće shvatiti, niti će znati drugi, da si me spasila ti jedina čekanjem svojim dugom. Nas dvoje samo znaćemo kako prežive hvatu klepu. Naprosto, ti si čekati znala, kao nikom sve.